million dollar right now or a good name? 100 million, 100 million now. Or a good name. Wetin good name dey do for me? Na money be the koko now. Na money make E dey smoke igbo. make boys fine. Without money, you no fine. With money, you fine. You no get. So wetin name dey do me? If I get good name today, wetin I dey carry am go? I no carry am go anywhere. But the money koko, as e dey my pocket, you know say girls go laugh na. This is playing. And many things go laugh body. You no get. So na 100 million you choose now. Omo, na 100 million I choose o. Yeah, it's your boy Marvelin from Miami. That's what's your name, bro? Yeah, my name is Good Luck Ugochukwu. That's my name. Good Luck Jonathan. Yeah, that's Good Luck. But no be that Jonathan wey you know before. Na the real Jonathan. Nah. The real Jonathan himself. The Okay, you be the real Jonathan. Yes. That Jonathan call. That one, I don't. That one don pass now. You don go Otilo. You no get. Otilo. Na, yes, Otilo. Yes. Say it again. Otilo. Otilo. You don go. Okay. Let me ask you this question. Yeah. Okay. 100 million dollar right now or a good name? 100 million, 100 million now. Or a good name. Wetin good name dey do for me? Na money be the koko now. Na money make boys fine. Without money, you no fine. Got it! Got it! With money, you fine. You no get. So wetin name dey do me? If I get good name today, wetin I dey carry am go? I no carry am go anywhere. But the money koko, as e dey my pocket, you know say girls go laugh na, and many things go laugh body. You no get. So na 100 million you choose now. Omo, na 100 million I choose o. Okay. Okay. Someone is owing you money, eh? And the person went ahead to go and buy a car, eh? Okay, what will you do to the person? Like somebody owe me money, Yeah. and he wan go buy car. He go buy car. He go buy car, dey owe me money. Yeah. That means I no need to fight am. I no go fight am. You no get, na simple sense. Okay. Wetin I go do wey be say I go just tell am say make he park, make we use the motor do what? Do collateral. What? I go hold the motor. Collateral. I say no hold my money na, na him motor I go hold. I no go hold am because if he die, if he die now, and if he die like this now, my money don go. So I have to hold that one while I see first. You no get. Na that motor I go hold, nothing else. If he come talk say he no go give you the motor, wetin go come sup? That means everything go end that day. Everything. You wan kill am? No, no go kill am. That motor, either e spoil, we go spoil am fine and forget the money, or the money go come outside, or the motor go come outside. You no get? Na wetin dey there be that. So you go spoil the motor. Wo, as him say he no give me the money, na the motor I go kpafka am. You no get joy o. Because if him die today, my money don go now. As I dey see am with eye like this, make I collect the one wey I see with eye. You know say as person wey dey owe person, if you no pay, if you die, your money don go. Even the generation no go gree say they dey owe you for im burial time. So you gats collect the one wey you see with your eyes. Na im be the thing, bro. Okay. What do you understand by peace? Peace. Yeah. Nobody wey no know wetin be peace. You no get? When I come for peace, when case dey, you come for peace, is peace. But when you come for scatter, na im be scatter. So peace means we wan gather things together, make quarrel no dey. Okay. That's what you understand by peace. Yeah. Okay. Let me ask you, how many years have we been resting in peace now? She what? For this Nigeria? Yeah. Nigeria no get peace now. As me and you dey for here, we no get peace. Right? Because say me and you dey talk, peace no dey o. Peace no dey na. E dey whine. No. Abi you no know say this guy no, he dey whine me o. You no know say peace no dey. I don't know. You dey find peace. Omo, peace no dey o. Nigeria no get peace. Serious. So you never rest in peace now? Ah, for where? When you come rest in peace? No, I no go rest in peace o. You no get. But the thing wey dey there be say, I go rest. If na the rest you dey talk about, I go rest. But when person go rest, na when you don old, when you know say yes, you don old finish. But for now, no rest, no peace. No peace. No peace for Nigeria. Aje, no peace. Okay, what is the largest organ in your body? The largest. Why you dey talk like this now? You stand with man, you dey ask me the largest organ. Eh, no. Ah, my bola. My bola na. They ask you question, wetin you dey laugh? Abi make we dey show the bola. This is playing. No show am o. Ah, abeg o. Na the bola na, na im be the largest. So the lion bola be your largest organ in your body. Na im be the largest thing. Ha. When my girlfriend see am last time, dey ask me wetin I dey chop, wey this thing dey big, dey long like this. Ah, na the largest, na my bola. Yeah. Ayangbola be the largest organ. Aje. Okay. Okay, how many concubine is it good for a lady to have? How many concubine? Concubine is it good for a lady to have? Hey, no be for Nigeria. This question now, e dey go one kind. No be for Nigeria you go ask this question. Why? Why? Because girls no get choice. Even if na aboki, I provide. Ó ti lọ, we dey go. Even if na anybody, even if na person wey dey push konko, all this konko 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 for road, na him bring money. So you no need to talk about that one. So anybody, plenty. Plenty. Yes. Even my girlfriend sef dey shock me. How many wey you know say your girlfriend get? Omo, I don't even, the one wey I don count for how many times, I don count reach five. So I no come know for my back, the one wey my eye see. Wetin you come do when you know? Nah, the time wey I see am, I just go through pain o. But I go through that pain. I no wan fight. You know say I no dey fight for woman. I no dey fight if I see woman matter. But I just use action. We fight o, we fight through action. We fight dig am, but I wave it. That one no be, you no get where e touch. You no get. But you go through a lot that time. I go through a lot, like no sleep, every day thinking, talking to myself. If I dey waka for road, imagine. I go dey talk to myself. Imagine that kind thing. So it brings a lot of pains. Okay, what's your name once again? Yeah, my name is Ugochukwu Goodluck. That's my name. Good luck. Yeah. Jonathan. Jonathan, upcoming. Upcoming Jonathan. Upcoming, yeah. You go reach there. Aje.